Social media, tukuna mai wā koutou kōrero mā te īpae, hashtag Home of Haka, hashtag Māori TV. Anei rā e te iwi, nō Waitaha Te Waipounamu, ko te kaitātaki tāne ko Henare Te Aika Puanaki, a ko te kaitātaki wahine ko Ana Whaau. E te iwi, anei rā te kapa o Te Pao a Tahu. Mai a te pō, te tīmatanga mai a te waiata taka mai o te Atua. Mai a te pō, te tīmatanga mai a te waiata taka mai o te Atua. Nā te pō, ko te ao, nā te ao, ko te ao mārama, nā te ao mārama, ko te ao tūroa, nā. hokihoki mai nei ki ruka ki a koe. E tika ana kia whakaarohia ō tātou tini aituā o te wā. Kāre tēnei mō te whakahuahua, kai wareware tētahi. Ekari i roto i kā raki, kua rokohia te nui o kā taki, tēnei mātou te kawe nei ō mātou mate o te kāika hoki. Rātou, ki a rātou, hoki ora mai ki a tātou, kai te kaupapa, te kāhua o te amoraki, ki mua, he kākau aroha, ki muri. Te Matatini, tēnā koutou, tēnā koutou mihi mai ki te pā o Tahu kua whakaeke nei. Tēnā rā tātou katoa, ka hui. Ka noho a Tāne. Ka noho i a Hinetītama, ka tītamatia te pō, ka tītamatia te ao, ka uia i reira. Ko wai te matua nāna nei au? Ko wai te matua nāna nei au? I uia ki te poupou o te whare, kāhore te kī te waha. I uia rā ki te pātū o te whare, kāhore te kī te waha. E mate rā i te whakamā, ka nunumi ka tawhā ki te tara o Poutū-te-raki nei. Te haere na koe me te pizza. E whai atu ana i tā tāua hua nei, e hoki koe Tāne ki te ao, hei whakatupu i ā tāua hua nei. Tukua au ki te pō hei kukume atu i ā tāua hua nei. Whakahia mai rā e koe. Ko kā tupuni a Wehinui a Mama, ko Hirauta, ko Hiratai, ko Parinuku, ko Pariraki. Whakahia mai rā e koe. Ko te tātai whetū puaka nei, takurua nei, poutū nei, meremere nei, matariki nei, aotahi mārehua nei. Hai ariki mo te tau. Whakaneki pukarehu nei, whakamotumotu nei, wero te ninihi nei, wero te kokoto nei, wero te ao mārie nei, ko te āhuru nei, ko wewera nei, te mahana nei, i tātai atu ki te raki kia tau ai, ko mana ko uri, ko mana ko tea, ko whiti kaupeka, ko te ika o te raki e tama e. Ko tā mātou waiata arika, he whakanui i te āwhioraki o te reo Māori. Nā Kahungunu koe i whakanui i tēnei o kā rā, mā Kāi Tahu āhana mihi e tuku. Hai te pāpā, Tīmoti Kāretu! Ko koe rā tērā i tautoko mai i te hāpai takake o te reo Māori ki Kāi Tahu. Anei rā mātou, ka mihi, hai te pāpā. Tēnā rā koe. Tuia! Tuia ko te reo ki ka patu o te whare, ka rere, ka tima, ka Māori, aue aue tū mai, te whare koko o te reo Māori. Waiatatia, waiatatia, Ko te reo Māori, karakara. Whakamomori o te wā! Hui! Ka! Ha! Ha! Hora mai rā taku mana, mana hiki nuku hiki raki, Tūāuriuri whāioio, i ahu mai i aku tīpuna, Ahu pōtiki, tūāuriuri, Maraka, maraka, ki tēnei kaupapa, Whakatakirikiri, tauwharewhare ka kākau e. Te taniwha, whakamomori, kia tūpato, kia mataara! Huraina mai koe! He hinatia whakamomori, he kai horo ana i te tāne whakaakiua nāna o hae hei muru katahi te rarerare. Kore e mōhio ki te kōrero, ki te honohono, ki te takata. Ko te aukati i te tino āhua o te tamaiti ka pīrau ki roto. Kore e mōhio ki te āhua o te taniwha whakamomori e. Kei roto i a tātou mamahi pāpā, whakatipu tamariki, kia tika te kōrero, te atawhai, te poipoi e. Ō rātou karekare ā-roto, ō rātou pūakau katoa, ō rātou poipoi ā-tūmanako, te whakaputa, te whakakōrero, kia tū takata ai he mana motuhake rakatira mō te āpōpō. Tamaiti akona i te kāika, ka tū ake ki te mārai kau ana, ka tū ake ki te ao hurihuri kau ana, e mahu ake ai tātou i tēnei taniwha whakamomori e. Kei ruka, kei raro, kei roto, kei waho, whakaaro atu koe, whakamomori mō tātou, whakauri ka muri nei. Au, au, au e hā, hī! E tū tamatea pōkai whenua. Hai! Haere! Hanatu! Pōkaitia rā te nukuroa o te Waipounamu. Ka mau te wehi kei te hakahaka ngā kaitaunaki i tā rātou rōpū kātahi anō ka oti nā mahi a te kapa nei. Nō Te Waipounamu, te Pāoātahu. I haere tawhiti mai i Te Waipounamu, i Waitaha.